mubivuze kwiki ni ikiganiro mugira icyo mushikirije ku biba byavuzwe ibyashitse ingingo zafashwe mu gihugu eka n'ibyiza biraha iwanyu ariko abantu benshi batazi. Bivuze kwiki ni kuri Radio Bonesha FM igihe cy'isaha 9 gushika isaha 10 ku munsi wa mbere, ku wa gatatu no ku wa kane. Kaze kuri Radio Bonesha FM tubahaye ikaze. Tubaramutse twongere tubaye ikaze mu kiganiro mubivuze kwiki ni kiganiro kibaka ryo kugira ico muvuze kuba vyavuzwe hirya no hino mu gihugu. Mu kiganiro cacu cuno munsi turacabandanya n'urukurikirane rw'ibiganiro bidasanzwe aho twabemereye yuko tuzoza turabashikiriza muri kino kiringo c'imyamamazo aho tubashikiriza imigabo n'imigambi y'imigambwe urunani rw'imigambwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine azoba kwigenekerezo rya gatanu ruheshi uno mwaka turimwo. Ni muri yo ntumbero mu kiganiro cacu cuno munsi twakira aba politike babiri ni Elias Ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR hamwe rero na Nise niyo nkuru harongoye umugambwe CDP. Abo bose rero bakaba batubwira imigabo n'imigambi y'imigambwe yabo. Ikiganiro cacu nkuko mumaze kubimenyera kiba mu bice bibiri mu minota 30 ya mbere. Uno munsi twakira Elias Ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR hatubwira imigabo n'imigambi y'uwo mugambwe mu minota 30 ya nyuma y'ikiganiro. Naho twakira Anise niyo nkuru harongoye umugambwe CDP nawe hatubwira imigabo n'imigambi y'uwo mugambwe. Turaza kubaha akaryo umwanya ni wadukundira ko mugira ico mubajije abatumire bacu muraza kwakura ikiganiro mukabungishizwa na Christine Kamikazi. Larissa Kaburahe niwe ariko aratuma amajwi abashikira mu kanya duca twakira umutumire wa mbere. Mbega Yakobo ivyo vyiyumviro bikurahe uratora ntore twitore indongo zizoturongora ere gutora neza ugatwagwa neza batora nabi naho ibaze nawe amatora ntatume turyana amatora ntatume turwana amatora atume tutumvikana kudasangira imigambwe nigutanya abavukana. Dusubire tubaye ikaze kuri Radio Bonesha FM nabeje kubabwira yuko no munsi dufise abatumire babiri ni Elias Ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR hamwe na Nise niyo nkuru arongoye umugambwe CDP no batubwira imigabo n'imigambi yabo. Uno munsi reka twakire umutumire wa mbere Elias Ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR. Tubaramutse twongere tubaye ikaze mu kiganiro. Mwaramutse. Mu mugambwe APDR muramukanya gute? Twese hamwe bakishura ati tugira urunani twese hamwe rero tugira urunani. Egome Elias Ndayishimiye kubatazi umugambwe APDR n'umugambwe watanguye ryari ufise intumbero iyahe? Abatazi umugambwe APDR n'umugambwe wavutse bitoroshe, umugambwe wavutse muri 2013 2013. Ego turavye ingene ugwaruka rwanyanyaswa rutaronka ijambo ngo ruronke naho ruvugira imigabo n'imigambi yago. Navuga yuko rero umugambwe ya APDR ari umugambwe ushira imbere neza y'ugwaruka cyane gose. Egome umugambwe ya APDR uri mu migambwe hizo kwitoza mu matora yimirije y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine kwigenekerezo ya gatanu ruheshi uno mwaka turimwo. Umugambwe ya APDR uzokwitoza hehe ku rugero rungana gute? Umugambwe ya APDR uzitoza mu ntara zose uko ari zitanu no mu makomine arenga 5 yo mu gihugu. Nuva yuko umugambwe ya APDR uzoburimwo mu matora y'abashinga amateka hamwe no mu matora y'abajenama b'amakomine. Yego cyane. Egome hamwe rero abanyagihugu bo bizera bakabatora kugira ngo muje mu bashinga amateka mongere muje mu bajenama b'amakomine nihe migabo n'imigambi mu bafitiye? Umugambwe ya APDR na mbere hoho ufise ivyimviro birashe, ufise imigambi ishika kuri 5 wateguye.
uzoshikiriza abene gihugu igihe bazoba batwizeye bakadushikana ku ntsinzi. Icambere hazoba amagara meza kuri bose, ubutungane bwigenga, uburimyi bwa kijambere, umuyaga nkuba ukwiye igihugu cyose, hamwe n'imigerananize myiza n'ayandi makungu. Nukuvuga yuko hari iyo migambi ufitiye abanyagihugu. Ego mekwereka imwiyumviriye iyo migambi. Nambere ho turabona ko ubuvuzi mu Burundi haragahaze, turavye ko ushobora kugenda nko muri ajya bita ama hôpital y'amakomine ugasanga harimo umudokiteri umwe. Twe mu mugambwe wa PDR twafashe ya mbere igihe abene gihugu bazoba batwizeye bakadutora ko tuzobashikiriza ibikoresho bikwiye n'abaganga bafise ubuhinga bukwiye, na cyane ko hagati mu gihugu atana bamwe bita aba specialiste bariyo. Muri programme politique y'umugambwe wa PDR icyo kintu twarakizeko cyane, turaraba ko umwene gihugu atamerewe neza adashobora kugera kuvyo yipfuza, na cyane kamagara ari kiseseka ntibayore. Mu gisata c'ubutungane naho mu butungane twararavye dusanga twaragize ibiharuro, dusanga hariho mu butungane bitagenda neza, aho usanga hariho ubusho bwategerezwa kwakira nk'abantu 100 ugasanga bwakira abantu 800, kandi izo manza kubera zagandanye mu busho dusha dufata iya mbere tigihe umugambwe APDR uzoshika ku butegetsi. Icambere cyo tuzokora nta rubanza ruzoza ruraganda mu masentare, nuguhimiriza abajejwe ivyo bisata, tubaha ibikoresho bikwiye n'ubushobozi bukwiye kugira abaza barashikira bene gihugu mu masentare yo hasi nayo hejuru vyoroshe. Mwavuze n'ikijanye n'uburimyi bwa kijambere, ivyo vyo muzobishikako gute? Mu burimyi bwa kijambere mu mugambwe wa PDR turiteguye cyane, na cyane ko tuzi ibice 90% vy'abene gihugu b'u Burundi batunze n'uburimyi. Turiko turaraba uko uno musi abarimyi bifashe ntivyoroshe. Umurimyi ubu turi hapepre imiliyoni 14 z'abarundi, mugabo turacakoresha isuka, kandi abategerezwa kurima ni bice bitarenga 10% bishobora kugaburira ibice 90. Mu mugambwe wa PDR twafashe ya mbere ko umurimyi tuzomugira nyambere igihe bazodutora, tuzofata uko amakomine ari 43 ari mu gihugu, ko atakomine nimwe tuzozeha amatracteur kugira umurimyi nawe nyene arime vyoroshe, turonke amahera y'agaciro n'umurimyi aronke ivyo afungura bitaruhije, n'ivyo arimye n'amahinguriro. Mu byo twiyemeje ko tuzoca dukwiragiza n'amahinguriro ahingura ivyo abarimyi barimye ku ntara turavye iyo regio ikizobirima. Igisata c'umuyaga nkuba naco mu gisata c'umuyaga nkuba sagaseshishwa rumuri, umuyaga nkuba ntukwiye mu Burundi. Turavye hari ingomero zatanguwe ntizihere, izindi umuyaga nkuba urabona ingene icikagurika, amahinguriro ntaronka umuyaga nkuba ukwiye. Twe mu gisata c'umuyaga nkuba twavuze ko tuzoca tugwiza ingomero, kuko igihugu ntigikenye, tugwize ingomero kugira umwene gihugu wari we wese kugera hariya ku mutumba wa Rusasoma ashoboke kuronka amatara, ashireho agasaro do kwafire, akamure, hanyuma yiyungunganye n'igihugu gikomeze kuronka amakori, igihugu kibone gutera imbere n'abene gihugu babone kugubwa neza. Ego mwavuze yuko muzokwitoza mu bashinga amateka mu ntara zose zitanu shasha zigize igihugu. Iyo migabo n'imigambi muriko murishikiriza mu gihe muzoba mwabaye abashinga amateka, mbega ivyo wonye mubona bizoborohera gushika ko mu gihe muzoba muri abashinga amateka? Bizoroha cyane, kuko umushinga amateka n'ijisho ry'umwene gihugu, na cyane ko tuzi abene gihugu aribo bazoba badushitseko, tutegerezwa kubashikira vyoroshe kandi keshi gashoboka. Yego. Abanyagihugu barakunze kwidoga bakavuga yuko iyo abanyapolitike bariko bariyamamaza usanga bemera ibintu vyiza gusa, ariko iyo babizeye bakabatora ugasanga ntibahereje ngo babishire mu ngiro. Mu mugambwe ya PDR mubaha icizere kingana gute cuko ivyo muzobikora atari amasigara cicara? Twagira ngo tubamenyeshe ko
mu mugambwe wa PDR ari umugambwe wabayeho wimviriwe bikomeye ko ari umugambwe w'abantu bakiri bato kandi atabintu by'ubujyajya n'ububeshi naho bavuga ngo politike bagashira ngo ni iby'ububeshi twe mu mugambwe wa PDR iyo nzira siyo twafashe twaravuze ati abene gihugu ibi bintu tubemereye bavyandika ahantu igihe bazotwizera bakadutora bazobitwishuze batubwiye ati mbe bimwe mwatwemera muri ko muri yamamaza ko mutabishira mu ngiro iyi migambi kwiteguye twaravuze ati tuzoyibashikiriza gushika ku munyagihugu wa nyuma w'icenda juru na cyane cyane ko tuzi abene gihugu aribo bazoba badushize muri bibanza tuzoba turimwe mu nama nshinga amateka. Egome tubitse yuko turi mu kiganiro kidasanzwe aho turiko tubashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe APD hano muri studio twaba turi kumwe na Elias Ndayishimiye n'umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APD niwe mutumire wa mbere twakiriye kugira ngo ashikirize imigabo n'imigambi y'umugambwe APD mwakura kuri 3977 3594 3977 3594 kugira ngo habafise ico yabaza umutumire wacu bashobore kumubaza ndumva hari umunywanyi wa mbere yamaze gushika ku murongo mwiriwe namahoro François Igitega mwumvise umutumire turi kumwe ni APDR ego muvuze gute mpere mwiriwe uwo muswite kari ngaho amahoro cyane yego twese ni migambi cyane amashyize imbere ko amashyize y'amagara y'abantu twatubona none n'isi ibijyanye n'imiti isa nko kuri kirabura nzi ko ari mashyize y'uburongozi itangana imiti ya malariya no kuri kirabura cyane rwose sinzi rero mashyize y'uburongozi ko aricyo mu gihe cyane ingufu cyane kijyanye n'iyo miti hanyuma ikindi nacyo muravuga ibijyanye n'umuyagankuba mbona nk'igihugu nka cyose ubu turacyakoresha nk'umuyagankuba isigwa n'umunsi bagaza kuri iyo cyabagaza baca tubona rero uwo mwubahwa twabuze dutanga nta kintu na kimwe bashyize mu gihugu cyo kumwibukira ko cyangwa bamwandike mu bintu by'amateka cyangwa bamwibukira ko kanaka cyangwa ikintu kanaka bamwibukira ko bagaza turavye ibintu yakoze mu gihugu amahingura akomakomeye yose yubatse kuri we yego nicyo bituma twashaka gusaba mwebwe ko ari mwizega mugatorwa ko muzogira icyo mukoze mu gihugu cyitiriwe abagaza nk'uko turabona aba bahari ubundi basa nk'uko bashaka kumiragiza abarundi kuko turavye amateka yakozwe rero nicyo twashaka kubabaza ari mwashikira igihugu ko muzogira icyo mumweretse ko murakoze urakoze cyane François Gome Elias Ndayishimiye umunywanyi wacu ari Igitega François yavuze yuko mwavuze ibijanye n'igisata c'amagara y'abantu abaza ati hamwe niyo babizera bakabatora ikijanye n'imiti iriko irabura cyane cyane iya malaria muzogitorera inyishu gute twe turiteguye cyane gose mu mugambwe wa PDR dufise n'abahinga bakurikirana ivyo bintu kuko iyi migambi twayize ko cyane muri programme politique yiwacu ikijanye n'imiti turamenyesheje abarundi n'amakuko nibatwizera bakadutora yuko ikijanye n'imiti tuzogira uko dushoboye kose ntagira umunyagihugu numwe ashobora kubura umuti wo kwivura kuko tuzi ko amagara aseseka ntibayore yanabarije nimba hari umugambi mufise wuko hamwe muramutse mutowe hoshora kujaho icibutso cyo wahoze atwara uburundi Jean Baptiste Bagaza ico kibaza akakibaza afatiye ko hari umugambi mwavuze ujanye n'uwo guteza imbere igisata c'umuyaga nkuba hakavuga yuko Jean Baptiste Bagaza ibintu byinshi bijaye n'iterambere bihari hano mu gihugu ari we yavyubatse hari ico onye mwo kimubwirako ego François uri kuratwumviriza ikijanye n'umuyaga nkuba hoho umugambwe wa PDR twafashe ya mbere ko tuzogwiza ingomero izihari turaziko zishaze nazo nyene zisanugwe kugira umunyagihugu ahari hose gushikara mu gacimbiri aronka umuyaga nkuba wavuze ati Bagaza hari ivyo yagiye arakora ego twese turabikenguruka twe mu mugambwe wa PDR nitwashikira igihugu tuzaba dufise programme yiwacu
nta ncungu nta muntu yagize icyo amara igihugu tuzoreka gushiraho ikibutso ivyo turabitegekanya kabisa. Egome turi kumwe na Elias Ndayishimiye n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe APDR hani wari kurashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe APDR. Hari undi munywanyi ku murongo, umunywanyi yamaze kuva ku murongo. Mwakura kuri 39 77 35 94 35 ko bafise ikibazo babaza umutumire wacu. Umunywanyi ku murongo mwiriwe. Namahoro. Norbert muvuze ngo muri he? Mukanyosha mwumvise umutumire turi kumwe? Yego cyane namwumvise ndamukiriza nyakuba. Amahoro cyane Norbert. Amahoro. Mumeze neza mukanyosha? Yego mukanyosha n'amahoro. Hama ibyo mwavuze byose numvise ko ari byiza kandi turabikenguruka cyane. Hanyuma ikibazo je mfise umugambwe ya PDR bagerageje kuraba nk'ubu bukene bwerekeye igitoro mubona ko ibintu byo kwiyunguruza byabaye akananira abahinga hamwe twobizera tukabatora bodufasha iki kubyerekeranye n'uku kwiyunguruza bigora urakoze cyane na Robert ngaho mu Kanyosha. Elias ibijanye n'ikibazo cyo kwiyunguruza muri APDR babize bakabahunda amajwi muzogitorera inyishu gute? Nagira ndakugarandishe ndakumenyeshe Monsieur Norbert ko ikibazo cy'igitoro tubona ko ari kibazo gihanza abarundi n'abarundi kazi. Twe mu mugambwe APDR nimwe atwizera mukadutora. Mu byo dukorera ubushakashatsi turiga ko kiri mu bibazo vya mbere tuzobanza gucamwe. Icambere hoho nuko ibitoro nkuko se barundi yama yabivuze bitabuze. Tuzobanza kuraba hari intambamyi yaho iboneka igituma bidashikira abene gihugu ngo bishike ku mastation byoroshe hanyuma twaze tuyikureho kugira umwene gihugu akora ivyiwe aronko yinguruza kandi byoroshe. Egome turabandanya n'ikiganiro cacu arundi munywanyi ku murongo mwiriwe. Namahoro. Muri bade mutwakuye muri he? Ijana na kabiri ico bize n'abari. Alex Inyabihanga wumvise umutumire w'uno munsi? Mugabo ikintu nkeneye yuko ndamubaza na mico ku kijanye n'ubwigenge cyangwa ubwisanzure ukuntu tumenyesha amakuru ku bijanye n'ibisanzwe bw'inda bakatwiruka nyuma hamwe umunyamakuru yaza ukuyondera amakuru ukakikora ukuntu tumuhiguru umunyamakuru wa muhiguru ugasanga ariko araturuka ko abivuga kwiki abisigura abivasi. Urakoze cyane Alex ngaho Inyabihanga. Elias umunywanyi wacu ari Inyabihanga ati hamwe babize bakabatora ikijanye n'ubwigenge bwo kumenyesha amakuru cyo gushikiriza ivyiyumviro coco ntaco muzogikorerako. Monsieur Alex natekane twe nitwashikira igihugu mu mugambwe wa PDR turabona ahari intambamye hose dutegerezwa kuzikura. Ababiruka ko sinzi gituma babiruka ko mu bijanye sinibaza kan mumenyesha makuru. Mumenyesha makuru n'umunyagihugu. Monsieur Alex uratwumva? Yamaze kuva ku murongo ariko arumviriza radio yego. Hama turashobora gufata ikibazo cyanyu mu ntoki kuko igihugu ni cya twese abarundi twese tunganya uburenganzira nikibwirijwe shingiro ribivuga. Dutegerezwa rero kuraba ntagire uhohoterwa na cyane ko twavuze ko mu gisata c'ubutungane azoba ari ubutungane bwigenga bufata ingingo uzohotera umwe n'uyundi ubutungane buzomukurikirana. Yego turabandanya n'ikiganiro cacu turi mu kiganiro kidasanzwe tubashikiriza imigabo n'imigambi y'imigambwe urunani rw'imigambwe n'abigenga bazoja mu matora yimirije kwigenekerezo rya 5 ruheshi uno mwaka turimwo. Umutumire wa mbere twakiriye akaba ari Elias Ndayishimiye n'umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR akaba muri uno mwanya ari wari korashikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe APDR. Hari undi munywanyi ku murongo mwiriwe? Ego ndamushimiye na byumvise ni Aligisi ngiri ku murongo ego yaditse ko badoza barabikurikirana neza ambirenge benshi ndamenyesha ko cyo harabambaye ko bazoshira ku munwa. Urakoze cyane Alex.
Egome Alexi abanywanyi none mwo bemerera iki neza neza mu bijanye nishigwa mu ngiro giyo migambi muri ko muremera kuko naho muvuga ngo muzamwashikira igihugu muzoba muri mu nama shinga mateka ivyo muvuga muzobikora mu gihe muzoba mwashoboye kuronka intebe nyinshi mu nama shinga mateka. Ego cyane ivyo tuvuga turabifitiye ivyemezo kandi turabifitiye ibihamya yuko igihe tuzaba dufise intebe nyinshi mu nama shinga mateka yuko iyi migabo n'imigambi turiko turemerera abene gihugu dutegezwa kuyikora neza tutaravye tinina kananaka kuko tuzaba dutegerezwa gutunganiza umwene gihugu wari we wese. Mwakura kuri 39 77 35 94 39 77 35 94. Batume tutumvikana kudasangira imigambi nigutanya bavukana amatora natume tujyana amatora natume tugwana amatora atume tutumvikana kudasangira imigambi nigutanya bavukana ndi muto sindi gito narabonye byinshi iyo himirije amatora amahavuka byinshi abavamana amaraso bagiye hehe abakurana amenyo baciye hehe bagashinge n'abarukoti ivyo byose nivyabaye mwene gihugu b'amaso sibarinjabyiza amatora amasoko yabigura yarahombye nsigurira mwene gihugu b'amaso sibarinjabyiza amatora bimama natume tujyana amatora natume tugwana amatora batume tutumvikana kudasangira imigambi nigutanya bavukana amatora natume tujyana amatora natume tugwana amatora. Harabundi munywanyi mwiriwe namahoro muri bande mutwakuye muri he muko murayaga kwisi radio y'ubutungane mutwe mu Kamenge nshimira Imana Diodone muri mu Kamenge. Yego mwumvise umutumire turi kumwe no munsi umutumire namwumvise ni Alex ni Elias wo mu mugambwe APDR. Nakabaza mufise mu mubaza ikibazo nifise nagomba kubaza ikibazo mu mugambwe APDR ko bashobora kuza kwitoza igihugu cyose ariko hari n'intara bazoba barakuyemo kuza kwitozamo. Yabivuze yuko bazokwitoza mu matora y'abashinga amateka mu ntara zose uko ari 5 hamwe no mu baje na mama commune mu makomine ashika 5. Yego. Aba nige nagomba kumenya ko nakiraganira nagifatiye hagati. Monsieur Diodone. Sabwe. Tuzitoza mu ntara zose. No mu makomine yose no mu Kamenge ni kuri numero 5 ntimuze mubure gushiraho igikumu mu bashinga amateka no muri conseil communal. Hanyuma tuze tubahindurira ibintu mu gihugu. Dawa murakoze. Diodone ngaho mu Kamenge tugushimire cyane dusigaje iminota 6 gusa kugira ngo duce twakira hundi mutumire agira kabiri aho twabwiye yuko mu gice cya kabiri cya kino kiganiro tuza kwakira Hanise niyo nkuru harongoye umugambwe CDP aho nabaza baje kudushikiriza imigabo n'imigambi y'umugambwe CDP muri minota rero 6 isigaye turakira abanywanyi babiri babangutse mwiriwe. Allo namahoro yagize mwiriwe muri bade mutwakuye muri he ngende niyo nkuru Pascal nda ku musozi wa Buringa. Pascal Iburinga wumvise umutumire turi kumwe. Yego namwumvise ni Elias wo mu mugambwe APDR. Nagira ndamubaze. Yavuze yuko ngo hazobamwo ngo no kwagura imigenderanire. Ibijanye n'imigenderanire. Imigenderanire? Yego ngo muri iyo migambi yiwe. Yego.
akandi kabazo nagira ndamubaze ndabumva Pascal sinzi ko akiri ku murongo. Pascal ngahi buringa sinzi ko twumva. Pascal yamaze kuva ku murongo asubira gerageze kuri 39 77 35 94 34 twakira umunywanyi umwe canke babiri babangutse muri no minota 5 isigaye. Natume tujyana amatora natume turwana amatora atume tutumvikana kudasangira imigambwe nigutanya abavukana. Hari undi munywanyi mwiriwe neza n'amahoro Pascal ngarutse byari bicitse egome hariho akandi kabazo rero nagomba kumubaza ati none mwebwe muri iyo migambi muri iyo migabo yanyu n'imigambi mufise iki kibazo c'inzara n'ubu bukene turimwo mwege mubona muzogitunganya gute mukidukemurire gute mu migambi muba mufise ibyo sinumvise mubishiramwo ariko je nanje nagomba ndakababaza ati mugiye kubidukemurira gute murabona aho tugeze abaje bose baza batubwira yuko batuzaniye imigambi y'iterambere nk'uko nyene bazotugirira neza ariko umugabo amaze gushika hariya imbere babihiga tukabigura ibyo batwemereye. Urakoze cyane Pascal ko mutumire wacu abishure Elias ngiramwumvise ikibazo c'umunywanyi. Yego ibibazo navyumvise reka mpere kuri iki ahereje ko baravuga ati ikijanye n'inzara n'ubukene mu mugambwe ya PDR twafashe ya mbere ko ikizanye n'inzara cyo mu migambi twashize mbere nyamukuru inzara tuzoyisezerera gute kuko twarashizeho ko isuka mubona abanyokuru n'abamama bakoresha yakora mu gihumbi kimwe n'amajana 990 tukiri miliyoni hafi 3 ubu turi miliyoni hafi 14 z'abarundi ibice 90% nivyo birima birimisha isuka nticobuza ko inzara itera mu gihugu harima aba bantu ibice 10% naho bakirima mu buryo bwa kirundi mu mugambo wa PDR twafashe ya mbere yuko tuzozana amamashini arima tukagwiza ifumbire imbuto zirobanuye kugera ku munyagihugu wo hasi na cyane inzara tukayisezerana tugazana n'amahinguriro ahingura ivyo bazoba barimo kuko tubona iki kibazo ni kibazo nyamukuru gihanze umurundi wari we wese ku makenga nayo bafise yuko muguma mubabwira ibije n'iterambere ariko ntibishigwe mu ngiro najyanda bamenyesha yuko cyane gose yuko ivyo twe turiko turavuga tuzobishira mu ngiro kuko APDR ntiyavutse pare gihuruduka n'umugambwe wavutse wiyumviriwe na cyane kibice 90% ugizwe no gwaruka aribo bahura n'ivyo bibazo. Egome Elias ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe APDR dusigaje iminota 2 gusa muri iyo minota 2 nakaye ka mutera abanywanyi banyu muce mugira ko muvuga n'ibiranga umugambwe wanyu hamwe rero nabazoba bifuza kubatora ingene bazoheza bakabamenya. Murakoze cyane akamu dutera bene igihugu bari mu Burundi no mu makungu nuko mu mugambwe ya PDR turi ku kibanza kuri rya karata y'amatora tugira 5 ni nimero 5 1 2 3 4 5 umunyagihugu weshe yifuza ihinduka yifuza ko iyi migabo n'imigambi ya PDR imbere azatumbereze igikumu ku numero 5 azoheze atwishuze ivyo twemeje n'ivyo twiyemeje igihe tuzoba twashitse mu nama nshinga amateka kubavugira. Egome Elias ndayishimiye umunyamabanga mukuru akaba n'umuvugizi w'umugambwe ya PDR no yari umutumire mu gice ca mbere cigano cacu ucuno munsi. Elias ndabashimiye cyane kwa mwari mwitavye ubutumire bwacu. Murakoze cyane namwe turabashimiye kwa mwatwakiriye ku mwanya. Egome mwakoze mu gice ca kabiri ca kino kiganiro duca twakirana niyo nkuru harongoye umugambwe CDP na watubwira imigabo n'imigambi y'umugambwe CDP mukanya duca tumwakira. Kudasangira imigambwe nigutanya abavukana amatora natume tujyana amatora natume turwana amatora atume tutumvikana kudasangira imigambwe nigutanya abavukana
kenshi iyo himirije amatora amatora ntatume turyana amatora ntatume turwana kuva kwigenekerezo rya 13 Rusama kugeza kujya 2 Ruheshi no mwaka imigambwe inani z'imigambwe hamwe n'abigenga bazokwitoza mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine ategekanijwe kwigenekerezo rya 5 Ruheshi uno mwaka bazo bariko bariyamamaza abashikiriza abanyagihugu imigabo n'imigambi yabo. Ni muri iyo ntumbero Radio Bonesha FM yabateguriye urukurikirane rw'ibiganiro bidasanzwe kuva kuri uyu wa 3 igenekerezo rya 14 Rusama kugera kwigenekerezo rya 2 Ruheshi uno mwaka. Muri ivyo biganiro bidasanzwe Radio Bonesha FM izobaha akanya ko gukurikirana imigabo n'imigambi y'imigambwe urunani rw'imigambwe hamwe n'abigenga bazokwitoza mu matora yimirije. Muzohabwa akajya ko kubaza ibibazo kuvyo bazoba bashikirije. Ivyo biganiro bidasanzwe muzobikurikirana ku munsi wa mbere, ku wa 3 no ku wa 4 kuva igihe cy'isaha 9 gushika igihe cy'isaha 10 z'umuhingamo. Muzobikurikirana kandi ku munsi wa 2 no ku munsi wa 5 kuva igihe cy'isaha 10 gushika igihe cy'isaha 11 z'umuhingamo. Kaze nimutangwe amatora ntatume turwana amatora atume tutumvikana. Ni Radio Bonesha FM muriko murabandanya mwumviriza turacari mu mwanya w'ikiganiro muvuze kwiki aho tubandanya kubashikiriza imigabo n'imigambi y'imigambwe itandukanye izoja mu matora yimirije kugenekezo ya 5 Ruheshi uno mwaka turimwo nkuko namaze kubibemerera twakiriye Anise niyo nkuru harongoye umugambwe CDP kugira ngo nawe hatubwire imigabo n'imigambi y'uwo mugambwe. Anise niyo nkuru tubaramutse twongere twayikaze mu kiganiro. Moro neza ndaramukije abariko barumviriza iganiro nkaba ndamukije abarundi bose na cyane seruka rukambye z'umugambwe CDP aho bari hose. Egome Anise niyo nkuru tubahe akanya kuko dusigaje umwanya muto mugire ko mutubwira imigabo n'imigambi y'umugambwe CDP muvunagure hanyuma muce mwongera mugire ko munavuga ibiranga umugambwe hamwe n'ingene abazobatora bazoheza bakabamenya munavuge naho muzokwitoza hariho. Imigambi tugiye kuvuga imigambi zoshira imbere mu nama nshinga amateka kugira ngo ubwo rwego rw'igihugu rusubize Uburundi ku murongo. Iyindi migambi ijanye n'itora ry'umukuru w'igihugu tuzoyivuga ikindi gihe. Intumbero yacu rero niyihe ni ukubaka igihugu gitekanye gifise amahoro n'iterambere gifise iteka n'itekane gifise izina mu makungu kigendera ku butungane biciye mu gutsimbataza intwaro rusangi. Ivyo navyo bikaba bidashobora kuboneka atamategeko adakumira ahari. Nico gituma tuzoshira imbere amategeko meza ahinyanyuwe neza, amategeko yisunze iteka n'itekane vy'Uburundi n'abarundi n'imibereho y'abarundi. Tugomba guhasha ibiturire n'abakaboko, gukurikiranira hafi ingene inzego za leta zijaho, gukurikirana ko inzego zikora ivyo zashiriweho, gusubiza abakozi ba leta ku kivi. Nico gituma mu bisata bitandukanye vy'igihugu ko bacira mu ncamake uko twifuza kuzozamura Burundi mu gihe abarundi boduhunda amajwi bwa seruka rukambye CDP ukarunga abashinga amateka benshi hakavamo indongozi z'urwo rwego mu matora yo kwa 5 Ruheshi 2005. Igice ca mbere gushiraho intwari bereye. Ubwa mbere gushira imbere intwari bereye mu nama nshinga amateka biciye mu muco w'ikoreshwa ry'ubutunzi bw'igihugu no kugwanya ibiturire. Ubwa kabiri gushinga ikigo c'abanyagihugu kijejwe gukurikiranira hafi uko inama nshinga amateka itunganijwe kugira ngo amategeko ahaca amenyeshwe bose kandi mu gihe ciza. Nico twita mu Gifaransa Observatoire Citoyen du Parlement. Ubwa gatatu gushigikira ukugira ubuntu n'imyifato yibereye ku banyepolitiki biciye mu mategeko agenga imyitwarariko yabo hamwe n'ibihano bikomeye batazovyubahiriza. Ubwa kane gushiraho umugwi wigenga ujejwe kugwanya ubusuma n'amatungo caduka. Uwo mugwi ukaba ufise
ububasha tohoza ataho wimiriwe kandi ataho wegamiye. Bwa gatanu gushinga umugwi wigenga ujejwe gutegura gukurikirana no gusuzuma ko imigambi ya leta ikorwa yanonosowe neza n'abahinga babijejwe. Ivyo gukora imigambi itagiraho ishika kubera ko iba itiyumviwe neza ihagarare. Igice ca kabiri guhinyanyura ivy'inzego z'igihugu no gutandukanya ubuzi bwa politike n'ubuzi bw'abahinga. Ubwa mbere kibaho itandukaniro rigaragara hagati y'ibibanza by'abanyepolitike n'ibibanza by'ubuhinga kugira habeho itunganywa rifatiye ku buhinga ridafatiye kuri politiki. Ubwa kabiri guhagarika ingendo mbi yo kugenda mu mabanga ya leta hakoreshejwe ruswa canke impunzi aho gushira mu bikorwa by'ubuhinga abahinga babinonosoye bafise ubumenyi bukwiye bakaja no mu banga abakwiye. Ubwa gatatu ikira inguvu zikwiye mu gutandukanya neza inzego nshingwabikorwa, inzego nshingamateka, inzego nshingwamanza, nko kuba uri mu rwego nshingamateka ugakura mu mabanga uri mu rwego nshingwantwaro canke ukavugira urundi rwego nk'urwego nshingwantwaro, ni ukuvangavanganya ivy'intwaro y'igihugu. Abarundi tuzobisezera niyo ku itariki 5 z'uku kwezi kwa gatandatu kuza umugambi w'iseruka ruka CDP uzoja imbere. Ubwa kane guhindura uburyo bwo kugena abarongozi bo mu bisata by'ubuhinga biciye mu mahiganwa ari mu muco. Ubwa gatanu kugenzura neza ko amahera y'igihugu akoreshwa n'ukuntu imigambi y'iterambere ishigwa mu ngiro. Ubwa gatandatu guha ububasha n'uburyo bukwiye imigwi itandukanye igize inama nshingamateka kugira ngo ishobore gukora amatohoza neza no gukurikirana ishigwa mu ngiro ry'imigambi ya leta. Ubwindwi gutegura ibwirizwa rishingiye kumenya no gutanga umuco ukwiye mu mafaranga akoreshwa n'inzego za leta. Amabije y'ibyaduka atategekanijwe n'iryo bwirizwa agasubizwa inyuma. Igice ca gatatu ubutungane bubereye kandi bwigenga. Ubwa mbere kwihweza uruhara rw'umushikizamanza n'umucamanza mu bijanye no gufunga abantu ubwa kabiri kugira ngo habe ubwigenge bukwiye bw'ubutungane hazoba itorwa ry'abajejwe ubutungane mu nzego nkuru z'ubutungane bw'igihugu. Bwa gatatu kugira ngo abanyagihugu batunganirizwe n'abajejwe ivy'ubutungane bataraye ubusa. Ikaba ari nayo ntandaro yo kugira ibiturire. Tuzosaba ko abakozi bo mu rwego rujejwe ivy'ubutungane bongerezwa umushahane, gukurikirana neza ishigwa mu ngiro ry'imigambi y'inyubako za leta, amahinguriro, amabarabara n'ibindi, no kuraba neza ko itangwa ry'amasoko ryabaye mu muco. Igice ca gatanu guhindura ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi. Ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi ritegerezwa guhindurwa byihuta. Egomeye kubaza babifuza gutora umugambwe CDP nibiki biwuranga, hanyuma umugambwe CDP uzoba uri ku nimero zingahe, bazobamenya gute? Umugambwe CDP urangwa ni ikimenyetso gikurikira: hariho tora CDP, hakabaho ikimenyetso ca CDP nico bita logo ku ruhande rw'iburyo hejuru, hakaca habaho n'ifoto mu mirangi ry'ubururu, hari ifoto y'umukuru w'umugambwe, hepfo hakaba tora ingunga ya kane yo gukura ubuni mu kaga, niko vyanditse ko muri province Bujumbura, Buhumuza, Burunga na Gitega. Mwese muzotore inimero 9, mutore inimero 9, duhindura ibintu muri Burundi vyayangaye. Kuri Butanyerera, province Ngozi, Kayanza na Kirundo, mwese muze mutore inimero 8. Ego mehurakoze cyane Hanise niyo nkuru arongoye umugambwe CDP, niwe yari umutumire hagira kabiri migano cacu ucuno munsi. Hanise niyo nkuru tubashimire cyane kwa mwari mwitavye ubutumire bwacu. Murakoze cyane, naho akanya kambanya gato sinashoboye kuvuga imigabo n'imigambi nkuko yari yateguwe, ariko nako karamaze abanyagihugu acanke bari kuratwumviza mwese murumvise budasa hagati y'umugambwe CDP n'indi migambwe.
Ego mu kiganiro mwariko mugizwe na Christine Kamikazi, Larissa Kaburahe, niwe ariko aratuba amajwi habashikira. Mwande mukurikira ibiganiro vya Radio Bonesha FM murakoze. Byavuzwe ibyashitse ingingo zafashwe mu gihugu eka n'ivyiza birahi wanyu ariko abantu benshi batazi. Bonesha